Manipur thonglebe Iran India government na Manipur thonglebe Iran India government na hapa Allah hapa hari besa sinje si bade yaning de haiduna akona khongjang changchaluba mioi busu tamthina mayang sebai sin niklaga moigi khuthangda thawai mangan biba aso apan nangan biba mase akoi thamoi sokna yaning de diagamel amadi malbu gamel anina sanapiri balila sikarino masi mama obi ko pejatre yanna maram dikari kino harakanda aso kuira pamatam se haugi 2023 gi mi gi tang ahum dagi satharaliba sathira pa thodo kayada nakal animak mi chapmana ba mi de yen biraktaba siyona liba angang tha nga da ngari ba angang amusu sahi nga da ngari ba angang tungkhun dang dalingai matamda koki terrorist singna khang khangaudana bom langsalakpa maram maduna matam chadana thawai mangiba ase asuki mati thamoi sokna mama amo oina thamoi soi yaningde ahai bise ahan mamta da hala thamjage aduga india gamel amadi malbu gamel anina sanapiri balila sikarino masi mama obi ko pejatre yanna maram dikre kino harakanda asuki rapa matam se haugi 2023 gi mi gi tang ahum dagi satharaliba sathira pa thodo kayada nakal animak mi chapmana ba mi de yen biraktaba haibadi koki puna koki hariba furup ase khujo khare khaktani haidana ekoi laujai maram maduna koki puna saugalaga thambiba maitei furup puna ngaha leitana hauja ekoi hatpagi thabak chatharakpase india gamel amasung da panbiri bagamel anina athubada mase losanbiyo masi tawbiganu mama obi ekoina thamoi sengna ekoina media gi thongda ekoina hajari laigidraba isasing amadi hariba isasing je sibada yaningde haiduna ekoina khongjang changchaluba mioi busu tamthina mayang sebai sing niklaga moigi khuthangda thawai mangan biba aso apan nangan biba mase ekoi thamoi sokna yaningde masi makha tabada masi tawbiganu amasung hauji chathariba koki amasung maitei hariba furup anisigi marakta leiriba chayena ase india gamel amasung malbu gamena athuba matamda loisambiu masi lan nate ekoi gi thamoi da lan haina khanjate manipur da khundariba furup khudima ekoi isilina ngotani ekoi amatani haiba wakhalong ji loina na ekoi na ngasi boda leijabani maram maduna koki buna support obiba jingdana lo ma satpiba tampatana lo ma satpiba leijariba isil inau tampaki maitai haiba furupuna ekoi peace oire ekoi manipur da ekoi irang leitre ekoi shanti oire noina yum da sango haiduna loina tansimbira pa matungda ikhang khangaudana bom karigi da matal langsimbira puna karigi da matu da tumni be isasing happy bno isasing hat padu yanin de haiduna khongjang changsil be isasing boda moina minusi leitana mayang sibai ne laga happy bna tro mase ekoi mama moina ekoi thamoi sokna yanin de mase ekoi condemn tawi